Pamirsa, sasampun wangunan pura puput kabecikang, krama Désa Adat Anturan ngamargiang upacara pamlaspasan, mamukuh miwah maurip-urip ring rahina Anggara tanggal 12 Novémber 2019. Ring upacara puniki taler kamargiang melasti nunas tirta kamandalu, sané magenah ring pasisi Celuk Agung Buléléng. Sasampun pawangunan Pura Désa Balé Agung Désa Adat Anturan puput kabecikang, krama désa raris ngamargiang upacara pamlaspasan, mamakuh, miwah maurip-urip. Pamargin upacara pamlaspasan wantah matetujon antuk nyuciang ring sajeroning wangunan anyar ring niskala sadurung prasida kawigunayang. Sadurungnyané krama désa sampun ngamargiang pacaruan pinaka édan upacara piodalan. Bendésa Adat Désa Anturan Ketut Mangkun nlatarang, ring pawangunan Pura Désa Balé Agung Désa Anturan puniki kakawitin daweg Séptémber 2018 taler puput ring Oktober 2019 sané lintang. Wewangunan linggih Ida Betara sané kabecikang luiré sané wénten ring jaba sisi, madya wiadin utama mandala. Désa Adat Anturan kakantenang kaping kapertama ngamargiang upacara sakadi puniki sané sadurungnyané wangunan pura sampun naenin kabecikang ring warsa 1914. Pawangunan pura inucap katarkayang nelasang prabéa kantos 2 miliar rupiah. Samaliha indik prabéa ring pamargin upacara yadnya ngantos 1,5 miliar. Kawéntenan dana inucap masumber saking dana kas désa taler punia saking krama. Nah, mangkin, rahina mangkin puniki, sané ipuan niki sané mawasta mendak siwi, kénten. Sané dibi pacaruan, sané mangkin puniki acara melaspas puniki. Ring sajeroning pawangunan niki ampun usan melaspas, kalanturang antuk puniki sané mawasta melasti, ngamet tirta kamandalu ring tengahing segara. Sasampun ngamargiang upacara pamlaspasan raris ring galah tengai, panyiuan krama ngamargiang upacara melasti ring Pura Segara Celuk Agung. Krama mamargi kirang langkung 5 kilométer antuk nunas tirta kamandalu ring tengahing segara. Salanturnyané tirta punika pacang kawigunayang pinaka sarana antuk upacara ngenteg linggih miwah Betara Turun Kabéh ring tanggal 13 Novémber. Pura Segara, Pura Dalem, rauh ring Pura Patih. Sampun kénten, usan nunas pratima, wau jagi kamargiang sané mawasta mendak tirta ka tengahing segara. Nah, niki mendak tirta niki nunas tirta kamandalu ring tengahing segara sapunika kamargiang. Ring sajeroning upacara niki salanturnyané bénjang wau acara puncak acara pangenteg linggih sapunika. Bangunan sami sampai kajeroan puniki menghabiskan biaya kurang lebih 2 miliar lebih. Nah, kemudian untuk upacaranya, upacara ngenteg linggih yang dilakukan mangkin niki, niki menurut rencana anggaran biayanya kita anggarkan 1,5 miliar. Jadi totalnya niki 3,5 miliar niki untuk pembangunan dan upacara. Pamargin karya ring Pura Désa Balé Agung, Désa Anturan, pinaka cihna bakti saking krama désa majeng Ida Betara. Ring sajeroning pamargin yadnya inucap taler kaanggén pinaka galah antuk mulat saria. Komang Yuda, Bali TV.